Rizky Billar tak sengaja terekam kamera berlinang air mata saat tengah menghayati lantunan salawat yang dinyanyikan Lesti Kejora. Bait dan kemerduan suara dari istrinya tersebut begitu menusuk hatinya, hingga air matanya tak sengaja berderai di pipi. Rizky Billar mengakui jika Lesti Kejora bukanlah penyanyi yang populer lewat kontroversi. Melainkan, menurut aktor tampan tersebut, Lesti Kejora memang memiliki skill dan suara yang cukup bagus. Tak ayal jika dirinya begitu mengagumi suara khas dari istrinya itu. Menurut pengakuan Rizky Billar sendiri, tak hanya kali ini saja, bahkan dirinya sering meneteskan air mata tanpa sengaja jika mendengar Lesti Kejora bernyanyi, apalagi nyanyian yang dibawakan itu berirama dengan syair religi. Diketahui, Lesti Kejora baru saja merilis single terbarunya tepatnya hari Jumat tanggal 9 Juni 2022 yang berjudul Salawat Jibril. Lesti Kejora dan Rizky Billar sangat bersyukur bahwa lagu tersebut disambut baik oleh segenap masyarakat Indonesia, terutama pecinta dangdut tanah air. Hal itu terbukti belum genap sehari dirilis single lagu Lesti Kejora tersebut, sudah ditonton hampir mencapai 500 ribu viewer di YouTube sampai detik ini. Single Lesti Kejora yang berjudul Salawat Jibril itu dirilis pertama kalinya lewat channel Lesnar Entertainment. Tak hanya itu saja, perekaman dan aransemen lagu tersebut juga melalui studio Lesnar Musik. Setelah lagu itu dirilis, sederet penyanyi top tanah air juga memuji kemerduan dan penampilan Lesti Kejora dalam single tersebut. Bahkan, Roma Irama sang raja dangdut Indonesia mengaku tersentuh hatinya saat mendengar kemerduan suara dari Lesti Kejora. Kita doakan sama-sama semoga single terbaru Lesti Kejora yang berjudul Salawat Jibril tersebut bisa booming dan trending di luar negeri dan tanah air.